ocası er vaqıt özüni tüşünmey, halq içün yaşadı. Qırımtatar ocasını mına böyle közge alacaq olsaq, hanlıq devrinden, İsmail Gaspralınıñ devrini alayıq, ondan soñra Noman Çelebicihannıñ Qurultay devrine keleyik, o Özbekistanda sürgünlik devri, o şimdi qaytıp kelgen soñ avdet devri, er vaqıt avangard oca edi. Asıl da bu, bilesizmi, yaşayış tarzı. Yani oca o, ev, evde de, qorantada da başqaca özüni tuta bazı vaqıtları.